Mangido hami asa masuk ma hamuna, marade hami manjalo hamuna. Di hamuna raja ni pamoruon nami, Raja Hasibuan, boha amangboru? Nunga mangarade hami, raja nami. Gabe jala horas. Jadi di hita na mardongan tubu Hasibuan, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale dohot pangula ni huria, ala nunga ro joujou ni raja ni hulahulanta asa dison ma hita marnatampak. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami Hutasoit, asa rap masuk ma hita, raja nami. Boti ma. Tarusi ma, amangboru. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata di hahipason pardomuanta di basa sadari on, i ma partingkian naung tahibur. Apala di bagasan ni ari on ro hami mandapothon bagasmuna, raja nami, adong huboan hami sipanganonta, asa siganti raja i ma jo parjolo. Gabe jala horas, amangboru, di hamu boru nami. Siganti hamu jo, na binahen ni paribanmu. Nga singkop be ninna boru nami, amangboru. Mauliate ma di hamu pariban nami, jadi hamu pe di hamu boru nami, boru Hasibuan, asa hamu pe ma jo. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami Situmorang Sipitu Ama. Gabe, amangboru. Alai ro ma hami pasahathon tu sipanganon, raja nami, asa mangarade ma raja i. Suhut sihabolonan, asa masuk ma hita. Di hamuna hulahula nami Situmorang Sipitu Ama. Nunga rap hita mamboan ianakhonta patolhon tu bagas joro ni Tuhanta. Laos di apala di tingki on ma, raja nami, di na naeng marpudun saut ma hita, raja nami. Dison adong huboan hami sipanganon na tabo tu jolomuna, asa Dohonon nami ma antong raja nami, asa sititi ma siompa, golang-golang ma antong pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupangpa hami raja nami, godang ma pinasuna. Emma tutu. Parjolo ma tapasahat hamaolon ni rohanta tu Amanta na martua Debata, siala asi dohot holong ni rohana do tutu na mandongani hita di ulaonta di bagasan sadari on. Nunga nangkaning taudur roha ni anakhonta tu bagas joro ni Tuhanta. Boru nami na naeng parumaenmuna, ianakhonmuna na naeng hela nami. Mauliate ma di Tuhan, nunga mardalan nangkaning partumpolon ni nasida di bagas joro ni Tuhanta. Nunga dipasahat hamu nangkaning lompan na tabo tutu sipanganon tu hami, Raja Situmorang Sipitu Ama, di na laho pasangaphon hami. Ro ma tutu hami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Songon i pasahathon dope simudurudur. Asa mandurung ma tutu na pasupasu na uli tu joloan on, dapot hamuna khususna keluarga besar Hasibuan dohot boruna. Dengke sitio-tio, tu dia na patutu pasangaphon parsauditian. Jaloonmuna tu joloan pasupasu ni Amanta na martua Debata. Dengke sahat, asa sahat angka na uli sahat ma na denggan. Tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan on. Asa sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Asi ma antong roha ni Tuhanta. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima. Emma tutu. Masialangan ma. Raja Hasibuan, boru, bere, ibebere, suang songon i dongan sahuta, tarlumobi ma di hamuna hulahula nami, Hutasoit, tulang suhut nami, Toga Manurung, suang songon i nang tulang rorobot nami, raja nami. Dison nunga hupanopan hami, na hujalo hami dengke simudurudur sian raja ni hulahula nami Situmorang Sipitu Ama. Molo pe raja nami, di jolo ni hasuhuton, naung rap manjangkon ma hita disi, botima sian hami. Mauliate. Gabe jala horas amangboru, suang songon i di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Bere, ibebere, suang songon i nang dongan sahuta nami. Tarlumobi ma di hamu horong ni parrajaon nami, hulahula nami Raja Pandiangan, tulang suhut nami Raja Sinaga, tulang rorobot nami Raja Sinaga, raja nami Raja Bolon. Nunga dijalo hami nangkaning tudutudu sipanganon lompan na tabo. Molo tung pe di jolo ni hasuhuton raja nami, naung rap manjalo ma hita disi. Botima, sidok botima, mauliate. Mauliate ma raja nami, ala nunga tingkina, dapot tingkina, naeng marsipanganon ma hita, sian ise ma mambahen tangiang raja nami. Gabe jala horas amangboru, ala hamu do na patupahon sipanganonta, sian hamu ma antong mambahen tangiang sipanganon. Mauliate ma antong raja nami, jadi di Tuhan Debata Jahowa, Pardenggan Basa jala Parasi roha. Au Tuhan, Tuhan Yesus Kristus. Mauliate, mauliate, sopoana, Tuhan, di enak huria, na hubutuhkan di bagas joro laho manjalo parbadan dan lebihan marhite-hite angka so. Mauliate ma di Tuhan sian. Alani, ale Ama, jongjong ma parpunguan nami di bagasan joro. Asa on ma tongtong na marroha di dua belah pihak. Andorang so huuduti hami pangkataion na di basa. Naeng mangalap gogo hami satongkin. Asa gabe gogo na imbaru. Ale Ama, boto hami pardosa hami. Sesa jumolo dosa pangalaosion nami. Asa tama hami jongjong di adopan. Jala tama hami manjalo pasupasu sian Ho di bagasan Kristus Jesus. Martangiang hami. Amen. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe hatuan hasuhuton, asa i ulang ma. Dengke lompan tu hita na mardongan tubu. Daturara. Dengke lompan tu hita na mardongan tubu. Raja Situtus. Dengke lompan tu dongan tubu saudagar na begu. Sahat ma tingkina di hamuna pangula ni huria, tangiang sumur marsipanganon, pasahat hami ma tingki tong. Andorang so ditutup di bagasan tangiang, jumolo hita sian Buku Ende nomor 194 ayat 2. Adi Jahowa Debata Amanta, Amang hami, Iwan kami dua bulan mananggian sabtu lalu. Na naeng patupaon ni anak dohot boru ni Dame. Ima na manjalo pasupasu parbagasan anak dohot boru ni Dame. Bahen na poso di bagasan. Asa ni roha ni Tuhan Jesus. Dohot holong ni roha ni Debata Ama. Dohot parsaoran ni Tondi Parbadia. Nama Tuhan hita saluhutna. Amin. Lalu ma, Amang Boru. Lalu, betul. Di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Siregar, boru, bere, ibebere, suang songon i nang dongan sahuta, tarlumobi ma di hamuna tong suang songon i horong ni parrajaon nami, hulahula nami Raja Pandiangan, tulang suhut nami Raja Sinaga, tulang rorobot nami Raja Sinaga, raja nami Raja Bolon, suang songon i nang inanta soripada, siala naung mula nami nama pangkataion adat raja nami, molo tung adong annon na lobi hurang pangkataion nami, adong do roha nami tu tulanmuna hami pargellengonmuna. Botima raja nami, sidodoti ma hami, mauliate godang. Saonari Amang Boru, pasahat hami ma partingkian. Mauliate ma raja nami. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu, Raja Hasibuan, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale. Ala naeng bukaon nami ma pangkataion dohot raja i, hulahula nami Situmorang Sipitu Ama, asa marnatampak ma hita hundul dison. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami, raja i Raja Hutasoit, tulang suhut nami raja i Raja Manurung, tulang rorobot nami raja i Raja Nababan. Raja nami, tulang, ala ni bukaon nami ma pangkataion nami dohot raja ni hulahula nami, raja i Situmorang Sipitu Ama, molo tung adong annon na hurang lobi di pangkataion nami, mangido hami raja nami asa tuturi hamu hami. Di haradeonmuna raja nami, mauliate di pasahat roha nami. Botima. Pasahat hami ma muse tu hamu raja nami partingkian, mauliate ma. Gabe ma jala horas. Di siala naung mula nama tu pangkataion Amang Boru, adong do hata ni situatua na mandokkon, binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Siala naung bukanta ma pamula ni pangkataion Amang Boru, tu pasahat hamu ma jolo di pangkataion. Ima tutu raja nami, naung mulanta ma tutu pangkataion. Hata ni natuatua na mandok, barisbaris ni gaja inna di rura pangaloan, molo marsuru raja ingkon do oloan. Alai naung bukaanta ma tutu pangkataion, pasahaton nami ma piga panungkunan. Boru nami, pasahaton ma tu hulahula i. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Parjolo ma tapasahat hamauliateon tu Amanta na martua Debata, siala asi dohot holong ni rohana do hita na marhulahula boru, Raja Situmorang, hami songon parboru, Raja Hasibuan songon hamu sian paranak. Suang songon i angka na taontang di ulaonta di bagasan sadari on. Nunga rongkaning boru hita marsipanganon, sagat marpajuhut, huhut minum aek sitiotio na pinatupaonmuna i. Sai anggiat ma tutu, sai pamurnas ma i tu pamatang saudara na hubohi, sipasituri bulu ma i, sipasidak panaeng ni sipaneang holiholi. Dipasahat hamuna amang boru, pinggan pasu, pinggan panungkun, na hot di hutalanna, asa hot ma tutu di hita saluhutna pasupasu sian Amanta na martua Debata tu joloan on. Na marisihon boras pir, boras sipir tondi, asa pir ma tong pongki, balbal marpasalongan. Asa julu-julu ma nang pangomoan dapotonmuna tu joloan on amang boru nami. Mangihut muse tanggotanggo na bolon, sai anggiat ma tutu tu tanggona partodongonta tu joloan on. Suang songon i, sai tu tambana ma angka pansamotan jaloonmuna sian Amanta na martua Debata. Mangihut muse napuran tiar, hasoloan ni boru ni raja, sai anggiat ma tutu tu ratana panggabean parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata di hita na marhulahula boru. Tipak muse ringgit sitio soara na nisetak ni pamarentanta Republik Indonesia. Asa sibaen palas ni roha ni amanta raja do songon i inanta soripada. Andorang so pasahat anakku amangboru, jolo pasahat hami ma jolo pinggan pangalusi. Godang i jalo tagina. Jadi amangboru, nangkaning hita nunga simpul masipanganon, jala nunga dipasahat hami tu hamuna saonari pinggan pangalusi. Sipanganon i, sipaboras ma i tu pamatang, saudara boi, sipasimburu paulu ma i, sipasidok panaili, sipaneang paulu. Alai amangboru, marangkup do na uli, marangkup na denggan, siangkup ni parhorasan panggabean i, hata ni sipanganon i tangkas ma hatahon hamu sian i, botima amangboru nami. Hata ni natuatua mandok, marbau tanduk, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipardi tondi. Tung songon i pe raja nami, sipanganon na hupasahat hami i, sai pamurnas ma i tu daging, saudara si boi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Asa bagot na marharto ma inna na diagatan di robean. Horas ma hamu raja nami, hulahula nami, naung manganhon, sai lam tung gadang nama di hami na mangalehon. Hata ni sipanganon i raja nami, panggabean parhorasan do nidokna, botima. Gabe ma jalo, amangboru, panggabean parhorasan dope hata ni sipanganon i. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na mardalan. Siangkup ni parhorasan i amangboru, tangkas ma dari si pango ulaonta siulikan. Gabe ma jalo, horas raja nami. Toho do nidokmuna i raja nami. Marangkup do na uli, na mardongan do na denggan. Siangkup songon dongan na hundul, siudur songon dongan mardalan. Asa tangkas ma inna tutu uju Purba, tangkasan uju Angkola. Saonnari pe raja nami, tangkas ma tutu hatahon nami, angkup ni na uli na denggan i. Raja nami, raja ni hulahula. Di bulan-bulan na salpu, nunga ro hami mandapothon raja i, i ma na patua hata. Di tingki i raja nami, nunga satahi satolop hita, i ma di sangkap ni anakkonta, naeng mamungka pardongansaripeon. Jala di ari na uli na denggan on, nunga rap taudurhon anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta. I ma naung marpadan nasida di jolo ni naposo ni Tuhan i, songon i nang di jolo ni natorop. Alani i raja nami, na mangido mangelek ma hami, jangkon hamu ma anak nami i na gabe helamuna. Jala molo sian pangidoan ni raja nami, di ari na uli na denggan on ma, tingki on ma tapatupa marhata sinamot dohot marpudun saut. Jala di ari na uli na denggan on ma pasahaton nami tu hamu raja nami songon sinamot ni boru ni raja i. Tarsongon i ma raja ni, angkup ni hata na uli na denggan i, botima. Ba, gabe ma jala horas tutu. I do hape barita naung ditarashon hamu tu hami hulahulamuna Raja Situmorang, sai anggiat ma tutu rangkap na gabe, rangkap na saur matua. Boru nami na gabe paruamuna, na gabe hela nami. Alai amangboru, ba tung mansai las do tutu roha nami, ba so hami so hulahulamuna Raja Situmorang, songon tingki na ro hamu tu bagas nami tutu, songon na patua hata, ba godang-godang ma taruhon hamu sian i, songon sipalas roha nami. Gabe jala horas raja nami. Jadi, jolo bapak ma jala raja nami. Ise ma hita parjolo, sian ise ma, atau salah-salah hamu ma. Santabi raja nami. Jolo hualusi hami jo hatamuna. I ma na nidok hamu nangkin asa godang-godang pasahat hami. Gabe. Alana raja nami, nian toho do i raja nami, naeng godang do pasahaton nami sinamot ni boru ni raja i tu hamu hulahula nami. Alai raja nami, tangkas do ida hamuna suhut nami on, raja nami. Nunga leleng pensiun. Jala satingki on dibereng hamu do raja nami, sai na tong do suhut nami on na di basa parsahiton. Jadi raja nami, sinamot sipasahaton nami, adong do hata ni natuatua na mandokkon: Otik uli, godang denggan, ninna raja nami. Jadi molo tung songon i annon, sadia sipasahaton nami sinamot ni boru ni raja i, ba las ma rohamuna. Gabe, amangboru. Alai raja nami, asa lebih denggan, asa satahi satolop hita, parjolo ma jora hami manjalo panuturion sahorong ni hulahula nami ate. Jadi, mauliate ma raja nami. Gabe, gabe. Di hita na mardongan tubu Hasibuan, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale. Nunga tangkas nangkin dibege hamu songon dia pangkataionnami dohot raja ni hulahulanami, raja i Raja Situmorang Sipitu Ama. I ma na naeng bolitonnami ma sinamot ni boru ni raja i. Jadi songon konsepnami nian, pangidoannami tarsongon on ma. Asa ringgit sitio soara i ma pasahatonnami tu hulahulanami raja i Raja Situmorang, jala sisali mangalehon. Jala pesta i, unjuk i haduan, hami ma na gabe bolana ma. Tarsongon i ma konsepnami, boha pendapatta? Parjolo ma hupasahat hami tu hita na mardongan tubu. Tu boru. Marlegot-legot be do, ngapa? Bere, ibebere. Dongan sahuta, aleale. Tarlumobi ma di hamuna hulahulanami raja i Raja Hutasoit, tulang suhutnami raja i Raja Manurung, tulang rorobotnami raja i Raja Nababan. Rajanami, tulang, nunga tangkas nangkin dipaihutihut hamu songon dia pangkataionnami dohot raja i, hulahulanami Raja Situmorang Sipitu Ama. I ma naeng pasahatonnami ma sinamot ni boru raja i, asa ringgit sitio soara i ma pasahatonnami rajanami jala sisali mangalehon. Hombar tusi rajanami, asa tung pos rohanami mangkatahon pangidoannami on tu hulahula i, mangido panuturan ma hami, parjolo ma pasahat hami tu tulang rorobotnami. Boti ma. Pasahat hami ma muse partingki on tu tulang suhutnami Manurung. Mauliate ma tulang. Pasahat hami ma muse tu hulahula i Raja Hutasoit. Pasahat hami partingki rajanami. Songon na didok hula-hula do, hula-hula do, pos ni roha sampai na saut. Jadi, makanya mula, saya dimangalehon, padududu ma. Mauliate ma rajanami. Antong di hamuna hulahulanami raja i Raja Situmorang. Gabe ma. Nunga tangkas dibege hamu rajanami. Songon dia dos ni rohanami na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale, tarlumobi ma naung hujalo hami panuturion sian horong ni hulahula dohot tulangnami. I ma rajanami, sinamot ni boru ni raja i, sipasahatonnami ringgit sitio soara i ma rajanami, jala sisali mangalehon. Jala pesta i haduan na gabe ulahan amak hami ma rajanami. Tarsongon i ma rajanami. Di hita na marhahamaranggi, pokokna putus-putus, mauliate ma. Jadi sahat ma tutu tu horong ni parrajaanta, tulang rorobotnami Raja Sinaga. Sahat hami partingkian. Hami, tulangmu, sibawa ni Tuhan, ingkon jalo ni ma, lalu. Mangido hami panuturi rajanami, songon hamuna tulang suhutnami. Mauliate ma di hamu amangborunami, Tuan Situmorang Sipitu Ama. Dohot hami pe tulangmuna Sitio Pinauli, Sitio Pinarengga, damang boru, sidok boti ma, mauliate. Sahat ma partingkian rajanami tu hamuna hulahulanami Raja Pandiangan. Sitio Pinauli ma hami, hulahula Raja Pandiangan. Sidok boti ma, mauliate ma di saluhutna. Jadi amangboru, nunga nangkaning rap mambege hita songon panuturion sian horong ni angka parrajaanta. Jadi sonari pasahat hami ma partingkian tu hamu amangboru nami. Jadi hatahononnami ma sinamot ni boru ni raja i ate rajanami. Gabe. Jadi hatahononnami ma tutu sinamot ni boru ni raja i naung dipapungu-pungu ni suhutnami. Godangna 30 juta rupiah ma rajanami. Jala di ari na uli na denggan on ma pasahatonnami songon patujolo ni sinamot, godangna 29 juta rajanami, 29 juta rupiah. Jala 1 juta nari bohannami ma di pesta unjuk i haduan. Jadi molo nunga mangarade raja i, jala nunga satoruk raja i di sinamot na naeng sipasahatonnami, asa ro hami pasahathon patujolo sinamot rajanami. Boti ma. Jadi amangboru, horas ma jala gabe ninna suhut i do. Jadi ro ma hamu. Gabe ma jala horas. Jalang, jalang, jalang. Makanya marjas so, sada tu jongjong i jo. Tingting marangkup nama, Amang Boru. Na uli. Ah, wah, marpanggorging sian hami de, Amang Boru. Gabe jala horas, raja nami. Ah. I ma jolo. Gabe jala horas, raja nami. Jadi pangidoan nami ma, raja nami. Gabe, gabe. Na uli, raja nami. I do tutu, raja nami. Nunga dioloi hamu jala dijalaskon hamu sinamot ni boru ni raja i. Jadi dos do tutu nangkokna, dos tuatna. Saonnari pe tutu, raja nami, na mangido mangelek ma hami, asa sude ma hami nian ulosi hamu, raja nami, na ro tu pesta i haduan. Alai tung pe so boi hami ulos hamu sude marhite ulos holong, na manungkun ma hami, raja nami, piga ma ulos herbang sipasahatonmuna tu hami, asa huboto hami annon na laho pasahathon tu angka hami sijalo ulos. Boti ma, raja nami. Sidungkun jo suhut. Ba, sadia ma kira-kira, Amang Boru, pangidoanmuna tu hami uluan? Anggo sabotulna, raja nami, jalo hami nunga godang, godang, serah do hamu. Pangalean. Sesuai songon angka pangkataion. Na uli, raja nami. Sabotulna pangkataion sebenarna 11 lembar do ulos sipasahatonmuna tu hami. Alai gabe jala horas ma, raja nami, boti ma. Na uli, Amang Boru. Adong dope na lainna, Amang Boru? Raja nami, jala mangido hami, ba, ala nunga taoloi sude, termasuk ma ulos herbang, suang songon i dohot angka tintin marangkup, jala molo pangidoan nami, ba, tukar amplop ma annon, raja nami, ate, songon na biasa ma, ate. Mana manungkun ma, Amang Boru, na ulos taripak, Amang Boru? Adong, raja nami. Adong, raja nami. Sipasahaton nami annon ulos taripak, mangido hami asa mangaradei raja i pasahathon. Godangna kira-kira 40, 60. 100 pe, Amang Boru, Amang Boru, siap, Amang Boru. Mauliate, raja nami, gabe ma jala horas. Mauliate ma muse. Mauliate ma muse, raja nami. Aha dope, Amang Boru? Gabe ma jala horas, raja nami. Ala nunga songon na singkop pangkataionta, didok roha nami, raja nami, tu partingkian nama tauduti ate, raja nami. Uli. Jadi, ala hami do na gabe ulahan amak, raja nami, ba sahat hami partingkian. Alai andorang so tusi, raja nami, mangido hami di ulaonta pesta unjuk on haduan, ulaon sadari ma, raja nami, gabe, gabe. Sada hosa. Jala na manungkun ma hami, raja nami, parjolo ma jolo rata-rata i di na marsibuha-buha i. Tu dia ma hami ro, raja nami? Sesuai angka pangkataion ni suhut-suhut, iaphon ma, alana langsung tu ginjang tu gareja kan. Gabe jala horas, raja nami. Jam 6 nama, jam 6 ma tatentu. Jam piga ma, raja nami, hami ro? Jam 8. Jam 8 ninna, raja nami. Jala piga KK ma undangan tu hami, raja nami? Dos berarti, Amang Boru. Na uli, 15 KK ate. Na uli. Gabe jala horas. Molo ndang i do suhut i, na uli. Apa ma na uli? Na uli, raja nami. Jadi, ala nunga singkop marsibuha-buha i, ba tauduti ma tu partingkian ate, raja nami. Gabe, gabe. Pamasu-masuon. Pamasu-masuon tarencanahon i ma di gereja Yapon, tanggal 28. Di gereja Yapon, alai na mangulahon gereja Kenten Anugerah do paraladona. Masuk pukul 9 do, he? Pukul 9. Pukul 9 do. Pukul 9 ma, raja nami, masuk di pamasu-masuon on. Jala sae nung sae marpasu-pasu, tu gedung ma, raja nami, asa rap udur ma hita tu gedung na huparade hami di gedung serbaguna. sada iapon. Na uli, amangboru. Jala manjalo tondong hira-hira jam 11 ma, raja nami. Undangan. Nah, undangan sipasahaton nami tu hamuna 175 ma, raja nami. Oh, na martanda pe undangan nami, amangboru. Oh, iya. Jadi undangan sian hami hira-hira 250, 205. Jadi amangboru, antong marsibuabuai, alana jemputonmuna ma boru nami na naeng parumaenmuna, pangidoan nami jam 7 ma. Jam 7 ate. Nah. Na uli, raja nami. Jam 7. Jadi amangboru, andorang so marhata sigabegabe, jolo pasahat hami ma jo jambar bulus saut. Gabe jolo horas, raja nami. Di hamuna amangboru nami Raja Hasibuan saluhutna, nunga mardalan nangkaning ulaonta ulaon marsimangot, songon mata angka sangkap ni hita natuatuana. Jadi mauliate ma di Tuhan, saonari pasahat hami do tu hamuna jambar bulus saut, molo tung songon on pe amangboru, las ma rohamuna, sai anggiat ma sude tasangkapi sai dipatiur Tuhan. I ma mauliate. Jadi marhata sigabegabe nama, amangboru ate. Na uli, raja nami. Sai ise parjolo? Ala hami do na mandapothon raja i, ba sian hami ma, raja nami. Gabe. Jadi, songon i ma tu tanggal 28 ari Sabtu na ro. Pos do roha nami di hamuna, pos hami. Rap masuk do hami tulang robo ini, sinagen. Jongjong, ya. Mauliate ma tapasahat di Tuhan, horas ma hita saluhutna. Sian dia batu tu masuk-masuk hita sude. Tapasehat ma hamu, laengku, di tanggal 28. Songon sahali 28 hita sian, laengku. Tapasehat do. Amanta Debata ma mamasu-masu hita saluhutna. Amin. Amin. Jadi andorang so martangiang hita, marende hita sian buku Ende Katolik, Amang Pardenggan Basa Joluna. Martangiang hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Tama hami, mamuji pasangaphon goarmu, huhut manghamauliatehon saluhutna. Ala hupangkilalahon hami do Tuhan. Dijongjongi Ho parpunguan nami apala tung di ombas on. Tuhan Debata Amanami, Ho do na hupangasahon hami di pardalanan ni ngolunami, tarlumobi ma tong Tuhan, urasi hami sian na husaon nami. Asa unang na dapot pasu-pasu ni hami. Tangihon jala boi ma hami Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus. Naung humongkop hami, mauliate ma di Ho, ale na pinarbadia. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Amen.